Omureebi wa KR Media Center webare kuba nogyenda omu maisho notuforowinga aha mukutu gwaitu gwa YouTube, Facebook, Twitter, Instagram. Turiyo nitugyenda omu maisho twine Kanyankore Saidi natutereeza aha mboozi zitari zimwe na zimwe nakusinga turiyo nituteera tooki omu by'obutegyeki omu disiturikiti ya Rubirizi. Twareeba challenge ei yatugambira kandi eri omu kibiina kya NRM. Imwe nimukira kuba nimwesiimisa beitu nawe tatereire mazima embeera niyo egyo. Twasobola twareeba wakikwatagana na Giso. Egyo entebe egyo eya Giso omu mateeka nigagira ngu omuntu yaaba afiire ashemereire kuba nibamara emyezi egyo eshatu bakukora process then buri kimwe kyona kibe kyakozire kibe kyahwire wakireeba buri kimwe kyona kibe kyahwire kwonka tureba ngu almost omwaka gwona byaza oku byaza oku byaza oku mbwenu ningira ngu nimubaasa kuba nimwetereza kandi tugira ngu egyo egyo entebe esobola kuba netwara omwana wa Rubirizi kandi orikureeba ngu ari omu kintu kyenyini batari aba kugira ngu kandi manya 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 Any time muza kuba nimugyenda omu musiri okareka kandi kyakubaasa kuba nikigarukaho ahabw'okuba egyo rubirizi teyorobi, rubirizi egumire. Abahansi baaba ata? Twena nituheereza nitwenda kuheereza eminyeeto emirimo nootugamba ngu nooreeta omu myaka ana n'etaano Ana kandi n'etaano gaara oruguru. Hati ogwo omusiri ogu orikugamba nainga shi omuntu ou baguhaire nooza kushanga ari omu myaka nk'egyo. Tizo ezi arimu? Tinkumumanya kwonka iwe noomumanya. Ee, Tizo ezi kwonka arimu egyo? Ee. Aha. Kwonka mbwenu hati so nyowe Eby'obutegyeki nookimanya, nookimanya ngu nteire ekikopo, naateera ekikopo, naateera ekikopo, naateera ekikopo, emyaka yoona egi yoona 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 tiineho na mwana wangye aine omurimo omu gavumenti kandi obu nyine diguri mwenda. 2025 nimpitsya diguri 11 Ah'okuza niho ntiine. Ah'okuza noza ohareeba ore nihazengazenga. Hati ah'okuza ah'okuza tituhaine ahabw'okuba amazima agarigo nitunyisirizibwa kwonka twanga. Twanga tuguma tugize ki? Kwonka omuntu akiba nakureeba yakukora ngu ori chairman wa NRM ekikunsaasa akureeba areeba chairman wa NRM areeba ngu ori omuntu w'amaani munonga esente zoona eza gavumenti zoona niiwe oziriire zoona okazimaraho ebintu byona byona ohinga pamba yaawe oza omu mahika ohinga pamba yaawe osharuura miriyoni zaawe 13 zoona za school fees omurundi gumwe. Hati banza oreebe nyine ebiti by'emiyembe Noobireeba nk'oku birikwingana nooreeba byona nk'oku byanire. Ebi ebiti byangye nimbishoroma nguze esente obutaka bugira ki bukuuka mbaasa kwebeesaho. Ya byona nibigyendera kimwe hare nibigyendera aha kimwe hare kuriya ekyo n'ekibingo ky'ente ahabw'okunyerera wakyeta wakyeta ekikwizo wabyeta ebikwizo ekyo n'ekibingo ky'ente ky'embuzi. ky'entaama, nyine entaama nyingi aha, nyine embuzi nyingi aha, nindiisa nyebiisaho nti Kanyankore n'omushaija murungi akakwata omwanya yagoreza abajungu n'abajungu abayombekire ishomero. Eh, n'abajungu aba aba Germany. Abo abo oburungi na n'okwenda ngu enkurakurana n'eby'obwegyese bigyende omu maisho. Kwonka aba MP tariho n'omwe kukikora. Bakambuuza Bakangira ngu nibenda nkabatwara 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 omu motoka kubarambuza omu paaka. Ku naabaire bagira ngu mbavuge mbatware Kenya nanka Ntebe. Ku naahikire omu muhanda aho bangira ngu bishi titukubaasa kutunga ah'okuteeka eishomero ahagati y'abantu nitwenda ahagati y'abantu abooro tukabombekyeraho eishomero abaana bakabaasa kushoma. So nangwa nagyezaho kwenda kubanza kuronda za kafuro abantu bayanga naronda za nkebi ku naherize nayebwa nti bisi nenka nintura ahagati y'abantu kandi kanyine eitaka ahabw'enki ntakubaha ki ntakubaha eitaka nabareta aha nabapimiraho omwanya ogwo ogwe bayombekaho nakugira ngu nambwenu esente ezi bayoherize kwombeka abu bazikiizeho bakazirya mujuuju abajungu abo batamwa kwonka bakaba nibenda kwombekaho nasare egi ni nasare egi. Hati bakaba nibenda bagareke bombekeho na, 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 na primary. N'ogu omwanya ogurimu ebiti by'emiyembe ogu nagwo n'ogwangye ogu tinka tindagubahaire ogu. So kwonka nka nagira ngu nagwo ngu bahe bateho bombekeho ki primary kanyina. Wayetegyereza? Okagubaguza ninga okagubaheera busha? Guriya guri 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 ogwifo bakampaho akasiimo. Kwonka ogu ogu nagwo nka niinyenda kugubaheera free ogu ogurikweyongyera aha mpaho ogu. Guri ogu ogw'ebiti hariho. Eh, ogwo gurimu ebiti, ogwo gurimu ebiti ogwo ogwo ogwo. Nkayenda kubaheera free kwonka tibagira ki bari ku barire esente abajungu bayanga bahindukana bagyenda. Kanyankore Saidi kandi omwebembezi wa NRM ebi yagamba wabihurira eby'okubashoshora naki naki kwonka niwe omuntu omwe nyenda mbuuze Kanyankore Saidi then tugaruke benyini aha politics zenyini. Rubirizi district kuruga 2010 tukaba twakigambiraho enyima waho twine ba Mwesigye ngira noijuka ba nk'ogwaho. Nakyo kyaretaretamu orwari kwonka ningira ngu tukakwata aha point yenyini. Nitwenda kuba nitureeba ngu enshonga ya, ya Giso noza kukora ki? Hati noreeba Twine Sikora, Sikora ka n'omuntu w'amaani yagamba akaba abantu bakaba nibatetema. Noreeba gavumenti egi ekiza yateekamu akantu aku barikugira ngu ngu aba ni ba tekiniko. Namwe enta enta egi PDM ekyo nikigishumbagiza n'abo abarikugira ngu abo ni ba tekiniko. Oronda obwa tekiniko bwabo bugira buta? Bubura. Tihariho omuntu atakubaasa kuza omu politics. Nobu yakuba ari ow'amahe yaaba atari owa FDC naba ari owa UP owa NRM nanga naba ari owa UPC nanga naba ari nobu yakuba ari kaawo nobu yakuba ari oha. Wateegyereza? Kandi aba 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 tekiniko bo abaingi 80 nanga 75% tiba NRM. Nibo bakyasingire kututeera ahansi. Kwonka tinkumanya orikutinisa Purezidenti Museveni yaaba atakakimanyaga ekyo. Nikyokureebera esente nk'ezi PDM niziiza niziza omu banka nizimaramu ameezi ashatu ziri aha mu banka zibankingire ziri aho. Kasi kakuzikyerereza omu banka miriyoni kikumi zakyererwa omu banka zamaramu okwezi niziba zitagobire, zayongyeramu okwezi okwakabiri niziba zitagobire. Zaatuuka kwa kashatu niziba zitagobire reero akaguma naakugambira ati tukyatereeza ebi, nitutaasa ebintu omu kompyuta byangire ngu ni ba tekiniko ebi turiyo nitutaasamu turiyo nitubitamu nanka n'ebyangire tumara twatamu eki kyayanga tumara twagira kiriya kyayanga so hati aho nibwo buzibu obu tukozire ki nibwo buzibu obu twine hati nambwenu eki eki ekya Giso wa Rubirizi Town Council. Nyowe tinkenzire kukigambaho munonga ahabw'okuba niinyenda mbanze nyehikire RDC na DISO ngambe nabo nobaasa kushanga bo ni ba tekiniko hati mbwenu tugire tuta ni ba tekiniko kureka nyowe niinyenda ansa ei ndaagarukemu abantu nka chairman w'ekibiina ekiri omu butegyeki ebigambo by'abantu bariyo nibambuuza. Omuntu ka nomumanya ka yakozire eki, ka yakozire eki, ka yakozire kiriya, ka yakozire eki n'eki, hati mbwe shi itwe abatwire omu kintu nituteera orwari twashaba mwatwima mwaheereza ogwo ou turiyo niturwana nawe? Kwonka nyowe nka chairman w'ekibiina kiri omu butegyeki ekya NRM ndiyo ninkwatakwata mpora mpora abaana kakye kakye, akakoba kakye nimbahuumuriza nimbahuumuriza nimbahuumuriza. Ahabw'okuba babaire bandaganisa kutugwisiza akagwe. Itwe Bunyaruguru nimukimanya gye ngu itwe tuba nitutwara 95 paasenti, 85, 80 titukarengaga aho, 84 paasenti NRM kwonka. Nange nyine ngu nguteere kare. Ku muraareebe twashuuma twaza omuri za nkaaga, abakuba baareeta ekya nkaaga n'abo ba tekiniko. Ba tekiniko abo nibakuza kuba bareeta ekyokushoma tukaza omuri nkaaga. Nibongyera kunyiiza abantu. Yes, nibongyera kunyiiza abantu. Kandi abakusisa Rubirizi mati bari baana bato. Itwe Bunyaruguru Rubirizi tutuura nitweshariramu nitushutama nk'abantu bakuru tugira ngu ee eki kihikire kikorwe. Eki twareeba ekikwenda kutureetamu omuzambiro gw'okututaanataanisamu tugira tuta? Oba haaba kiri ekya ba MP nookimanya twasya emirundi mingi nituza owa purezidenti twareeba MP ogu na n'ogu baasikana munonga baasikana munonga baayenda kureetamu ebi ebirikwija kwahukanisamu abantu kwija kusiisira purezidenti Museveni. Tuteera orwari Museveni atwita tuzayo oba Nakasero oba Rwakitura aturamura. Mbwenu hati kandi ekyo eki eki tinkakikyengire. Kandi omu maisho tube nitureeba kandi tuteere etookye omu ba memba ofu paramenti. Ekisanja ka tube nitureeba omu kisanja eki, ekisanja eki turiyo nitugyenda omu maisho. Ekisanja eky'enyima na n'eki nokireeba ota? Omu nkora. Hati. Abeebembezi boona ababaire bariho enyima na n'ab'eki nibo boona nikyo kimwe. Muhammad n'owa hati. Muhammad n'owekisanja kimwe eki kya hati. Kwonka engineer n'owekisanja eki ekyenyima n'eki n'ekyakabiri. Na na Kesande. Na Kesande, Kesande hoona tikyakasatu? Kesande waapi? Kesande tara Mwabakaza boona engineer boona. Kesande tarategekire na Gaudi? Gaudi akategyeka na Betty? Na Betty. Betty akategyeka okay kwonka Eby'obutegyeki ebya Bunyaruguru bigumire, ebya Rubirizi bigumire, bigumire. Ahabw'okuba Kesante areesembereho na Betty akamusinga. Yaasiba yayesemberera naamanya emirundi ebiri. Ka naakugambira. Akarumuna na Kadeti. Omwishiki yatutwara. Kesande akesimba na Kadeti. Akasinga na Kadeti. Obu Kadeti yasinga Gaudi. Yiiza yasinga na Engineer. Obwo yesimbire na Betty na na Judith. Hati izooba eriho aha ayesimbire na Judith. Nabwo yagira ata? Hati ariyo narumba ekishushani kya kana. Eki ekyarimu nekya kashatu. Buri enyima karimu na Dansiira. Akarimu na Dansiira. Kwonka hatiiya watamburatamburaho okaza omu mashaza agandi, okaza omu mashaza agandi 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 agandi, noija kushanga twineho entaaniso mpango, twine entaaniso mpango n'abeebembezi abaitu aba Rubirizi. Ka mbanze nkutandikye enyima Bunyaruguru ba MP abaagibandizemu. Tutandika n'omunanka egi omu karuru kariya aku mwatiire. Aka twareebeho na Katureebe. Katureebe akaba naakitegyeka eisaza ryona eri, disiturikiti yoona egi hati ahu eri, obwo asinga. Challenges eza Katureebe akaba agira obwire ayeta amagomborora. Chairperson LC1, LC2, councillors LC3 Kicwamba. Kwonka obwire obu tukaba twine amagomborora ana. Kicwamba. Kicwamba, Katunguru, Katerera na Ryeru. Hati agira ati shaaha ina ninza kuba ndi Ryeru. Kuruga shaaha ibiri mpaka shaaha munaana. Shaaha munaana ninza kuba ndi Kicwamba. Oru orunaku oruheza. Nyensyakare agira ati shaaha ibiri ninza kuba ndi Katunguru kukoma shaaha munaana. Kuruga shaaha munaana kukoma shaaha 12 ninza kuba ndi Katerera. Hati bamuheereza ki? Ebikufa nkahi? Ebikufa omu kyanga abantu nibagamba ki? Abeebembezi. Abantu nibagamba ki? Oku nibagamba ki? Kuri nibenda ki? Oku nibenda ki? Oku nibenda ki? Oku nibenda ki? Oku nibenda ki? Kwonka hati twija twateekaho Bernadette ayaabaire naategyeka Women MP Bushenyi yoona Greater. Bernadette. Bernadette. Okaba wakuzire iwe? Nkandikisenya. Kwonka okaba otakamezire na nanka egi? Ntakutera akaruuru. Kwonka nkaba ndi omu politics. Aha, abo ba Bernadette oreebe akaba naategyeka za Kagira Kyokwe mpaho omu ba Kamuntu okwe, kwetoorora okagyenda okaza omu Kiyanga. Bernadette akeesimbura na Sarah Bireete? Bernadette akeesimbura na Sarah Bireete na Karooro. Yaabasinga. So kwonka noohurira aine puroguraamu ya Bunyaruguru. Kuza kureebayo. Kuza kureebayo kugira ki? Ayohereza ab'okuteeka nanga ayohereza sente nanka omuteeki ateekyera abantu, agaaniira nabo, abaha allowance bataaha agyenda amanya ekirikugira ki? Haazaho karooro. Bernadette ku yaafiire niinye naabandize kurangirira karooro. Nyowe mba naareebire kare. Naagambira Sikoora nti manya hati naaza kwiza Karooro omwe. Honourable Karooro naakimanya ngu niiwe wamurangiriire? Eh-eh-eh-eh-eh-eh-eh! N'eriizooba naaherize kuruga aha, aha ahu tushamire aha. Naija kutayaayira? N'obu atakiri MP naija ntayaayira. Ka naamanya, ka naijuka. Nkamurangirira Sikoora yampakanisa takubaasa, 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 president takubaasa kurekura Karooro ku akaba ari press secretary wa president obwire obwe. Nti tihaine omuntu araagaruka omu mwanya gwa Bernadette oku abaire naategyeka atari Karooro. Ku yaabaire ari aho, yaabishoma omu rumuri ngu Karooro yaarangirira ku arikuza kwesimba. Yaamweta yaamugambira ati, Mazima aga Ruhanga omwana wangye oriya Kanyankore n'omufumu. Atagizire ngu nooteekwa kwija kutegyeka ati ati akagisibira owangye UC naamuha ekikureti yaashutamaho. So Bushenyi egyo yoona tukagyetoorora hamwe yoona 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 nituronda akaruuru kandi ku twamazire akaruuru noomanya Bunyaruguru bakamupinga bakaba nibenda oha? Bakaba nibenda nanka ogu ori omukazi owa nanka egyo aho. So kwonka nawe omu bugufu Akaba naagira ata? Akaba naija naabarambura. Akaba naija naaturambura, tumugambira ebirikufa kunu, omugambira ebirikufa Kazinga azayo, Kashenyi azayo, aza nkahi, manya nkahi, hoona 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 omu kiyanga azayo, hoona azayo mpaka ku yaarugiire aha butegyeki, akategyeka ebisanja ebi, ebisanja bibiri, yaaruga aha butegyeki. Kwonka hati twija ka tureebe akaba naakora ekyo eki naaruga kugamba. Hati ka tureebe twija twamusindika twamwihaho. Twaza twareeberaho. Twagira ngu ogu twareeba kubi naabaasa kuba atarikutegyeka gye, obundi twareebera akaakizaho kutegyeka. Twareeba oku yaakira ati nyowe tinkwenda Museveni, hati onu orikutegyeka n'oha? Mukamuriza akarimu kugira ngu ah kwonka obu ari omusirikare obundi naabaasa kugira eki Ebyo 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 nibyo ndikubagambira nambwenu okufa kyagahati okukura abantu nitubugutana mara twihe Museveni mara twihe tuta na tuta twamwihaho. Twareeberaho twagira tuta twareeberaho twamwihaho. Kwonka omu paramenti akaba naakiika twareeberaho nangwa n'orurimi rw'orunyaruguru niwe arutaireyo. Nikyo kyafayo eki yaakozire omu kisanja kyeye kyona nikyo kintu Omu kisanja kyeye yaakitayo kandi kuri noogira ngu ngu tarabairemu ebi eby'okugira ngu naapinga mukama we. Nyowe nkashoma nyowe nkashoma law nshome nkagira ki Okushoma law tikyo kikuru itwe tikyo twabaire nitwenda nk'abanyaruguru itwe tukaba nitwenda omwebembezi akutambura n'abebembezi bagyenzi be na mukama we obutamupinga akatusakira akareeta yamuhakanisa n'omu maisho ge tukatungura nanka akaterera so ogwo twamwihaho twataho Gaudioza tindamanyire Kabondo. Ogwe ogwe atura nakora omu nanka egyo manya omu bya sente marererererere ah mwamuteekaho aho. Twamuteekaho aho. Yaacapa. Kiriya kiriya kariya akarayini kariya nawe akaba nakakora? Akarayini ako akokweta abeebembezi akaba nakakora Gaudioza tiramanyire Kabondo. Yaacapa oku oteera esimu akaba agyakiira kandi yaagiteera atagyakiriire okagiteera atagyakiriire ahu arikugikwatira omujuma atamutongana. Muyomba. Muyomba ata omu kuyomba muhabura akikyenga ohurira agira ati ooh ori kigwagwa oti nayo ori kigwagwa iwe otakumanya ngu akaruru nokiiha omuri itwe nitukukorera akaruru kuza kuba chairman wa finance omu parliament iwe twihire akaruru k'abantu kunu ahansi aha akiiza avuga emotoka agipakinga akyambura akwana nk'ogwo aho akwata enkoni omu ngaro. Teebe omushaija ogu ari nkwai ashuuma. Ashuuma aragara omu masaka. Arushunyunzura ari omu bwataho Busonga, bwataho Kyabakara, bwataho Munyonyi omu Bakabagambe nkahi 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 okwe. Twakwatwa akaheeha eiju eriho yeyeyeyeyeyeyeye ha twareeta Kadeti. Abo baza omu mpara nizo utakwenda kugamba bazamu aba babateekamu babateekamu fyu. Hati aho twaza omuri kama mbaya mbaya kama mbaya mbaya kama mbaya mbaya kama mbaya mbaya niinyenda kukugambira Rama. Kadeti akakikora ekyo mbwenu turiyo turi aha line egyo. Kadeti nakigambaho munonga nibyo kugira ngu ntaramuhagiire kwonka kasi katureebe nagamba ebirungi ebi yakozire. Katureebe ebirungi ebi yakozire. Turiyo nituteera tooki omu beebembezi ba Rubirizi district. Yes. Kugira ngu bo bakamuhagira ninga turamuhagira. Yes. Hati Kadeti nyowe nkareeba ngu akaba naabaasa kwija kuba omutegyeki ku yaaba naakyongyera aha myaka. Kwonka hati ye ebi Kadeti nyowe nkareeba ngu akaburamu ak'emyaka. Akakiri muto. Yaaburamu akaaka ak'okugira ngu akatuura omu akaija naaza omu butegyeki arikuruga omu ishomero. Naaruga omu ishomero naaza nkahi? Tiyabaasa kumanya ebya Omu butegyeki. Ah, Kadeti naaronda akaruuru. Eshaaha yaahikayo akaruuru. Mbwenu mbwenu Kadeti tari muri gw'okuzimba. Ekintu ky'okwematira Ekintu ky'okwematira so n'ow'ahansi naashutama nawe. Na noho nagira ata kwonka eby'okutegyeka eby'ahaiguru kuriya ebyo kandi noomanya nibiba nibyenda emyaka ekuzire bakwemereza ogambe ekintu point. Kwonka tenda hati emyaka agihikize. Nkari agihikize Mukama asiimwe. Yaagihikize Mukama asiimwe. Then hati ogu Kadeti izo. Nakikora omu kuronda akaruuru, nakikora ashutamana na buri omwe weena ayezinga n'omu itaka. Ah akandemesa maama aha. Yashanga narya muhogo yafuka ari aha kakyeka k'ebireere yahikaho yashutamaho yarya nawe omuhogo yamushaba amaizi g'okunywa agamuheera omu kikopo kye ekyakunyweramu yanyweramu yaguma naramya ati mbwenu nyowe mbwenu tihariho omuntu ari haihi kadeti atiine nagambira maama reka tuhagire John yagira ati no akangye karuuru ori mutabani wangye kwonka akangye karuuru ninkaheereza kadeti Kandi ninza kugyenda ndonde ondiijo muntu onu arakanteerere Atari iwe. atari iwe. Ahabw'enshonga eriya y'okumusanga bakarya hamwe. Aho honka aho kumushanga ari omu Kadoryota nibanyeta Kadeti Benjamin Buturo ah mpa muhogo ah yaryaho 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 yimuka agyenda. Ekyo. Ekyo kyamara. Omu kuronda akaruru kadeti yashanga nogyesa abakazi nibagyesa oburo nakwata omusyo kwata kwata twagwara iwe. Abantu tibakwega n'esente ezi turikuba nitwesiimisa omu karuru omuntu ozimuha haza aine akaruru akakwima. Abantu tibakwetaaga kubaburaho. Abantu tibakwetaaga sente kwonka abantu nibenda kukugambira ebizibu byabo obagarukemu obaheereze ansa. Hati ahu ndikugambira nyine ebizibu ebiri omu muruka gwa Kyambura omu biri omu seeri ina. Ebizibu ebi bibiri abantu nimbakwata nti muteekarakasa muteekarakasa nindonda ou ndabigambira buzire. Abantu b'omu Masaka aba environment nibenda kubapimaho mita igana aha mugyera. Abantu b'omu Masaka tihariho omuntu aine ekibanja ekirikuhitsya mita igana. Mbwenu ekirikumanyisa ngu nooza kupima ekibanja kye okimareho, okwate nakyo endiijo, okwate n'aha wakashatu. Aba environment ku bagira ngu itwe titwe turikukiika omu paramenti, wareeba oku bahayo ba memba ba paramenti? Ba MP banyu bo nibo bakukiika kandi bakatebeekanisa. Ba MP banyu nibo bakukiika. So now hati ekyo ekyo n'ekizibu. Ekizibu kya kabiri. Abantu baine amashanyarazi bya matumba. Okwo ngu nibayeta mukacwampare. Bwijurire kimwe. Baine amashanyarazi butoha. Kisaaru Buhingo. Kwonka hariya. Nkahi omu Masaka na Kagando abari haihi na koransi tibaine mashanyarazi. Kyaba ekyanda ekyo na Mugogo. Abaaha omu Masaka na Kagando Serina aba Kirembe Investment bamara emyaka ebiri basoroize sente aha emitwaro asatu asatu buri seero z'okureeta omu saveya. Natakaijaga. Natakaijaga. Ekyo nikyenda ki? MP kwiza akahika aha akakiriza chairman w'egomborora, akakiriza chairman wa NRM wa disiturikiti, bakakwata omuhanda bakaza Kirembe bakababuuza, akarondamu n'abandi bataka nka mukaaga, mukagyenda emotoka ishatu, abantu bakagyenda bakeereebera, okagyenda okagamba na n'ab'omu ofiisi, abantu barikukwereebera ab'omu Masaka na Kagando barikukwereebera bakagira ngu ee. Yaanaturwaraho, ekyo kiremire. Orakimugambira munywani wawe? Ow'okukibuuza. Munywani wawe orakimugambira? Kandi nakimugambira, nakimugambira namusanga hi? Ensonga z'abataka ba Bunyaruguru zoona nkanzisoborora aha puroguramu ya NRM ya rediyo. Bakagiihaho? Completely. Abantu ba Bunyaruguru nibakimanya gye ngu nkanza aha rediyo, niiza obu twaziika owa Gaudi nkabagambira, nkanza aha rediyo nahika aha rediyo. Ku baku Waaza ahantu waateeza oburuuru obwa Kanyankore. Wakugigaruraho. Already kukigarukamu. Kasi nyine ensonga. Mani wakugigarura otahika omu karuuru nikyo ndiyo ninkumanyisa manya. Hati egyo egyo yahika omu karuuru kandi egyo nimanya nkiza aha yaki. Ndonde endiijo. Ndonde endiijo ei ndaazeho. Ahabw'okuba first of all. Hariho akuza kureeta radio otakatiine. Abantu bakaba babanyagire sente. Ezo ensonga zoona hati nk'ezo eza Gisozi zoona ezo. Nkaba ninza aha radio zoona nziteera. Bakuzireeba abantu kandi bakuzihuurira. Ogwo omukutu gwa KRA nagwo gwine amaani. Bakihurira. Kwonka hati puroguraamu oku yaarugire tinkumanya, tibakungambira n'oku yaarugireho, tibakugira na bata. Hati enshonga ezo zoona nkaba ninza aha reediyo ninshoboorora, tuza kukwata ebi n'ebi, imwe ab'Akarembe mukore eki n'eki n'eki, imwe ab'omu Masaka twaza kugira tuti na tuti, twaza tuti aba environment. Nk'oku naabaire ninza aha reediyo ngamba imwe imwe ba kaawo, iwe kaawo sente za ba VHT ziizire ziri aha district zamara obwire burikumara buti na buti. Ahabw'enki tutakuzibaha? Imwe bantu mwe mugyende abegombora cwamba mukyere gombora gombora cwamba abankahe mukyereho abokumukyereho abokumukyereho babahe esente zanyu bakaba batazibaha bakazitunga hati ogu gukaba gutari omurimo muhango munonga ogu rediyo ekukora rediyo Rubirizi but now ekizibu kitwine kyabebembezi bitu abo boona nkoku nabakugambira. Kambe nakigamba otakagire. Director wa Rubirizi FM na management mugarure program ya NRM nkoku mugitebekanisiize ebaase kuyamba omuntu wahansi. Full stop. Tugyende omu maisho. Hati. Hati twaba turi omu line. Program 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 y'abebembezi bitu aba Rubirizi. Nagira omuntu ogu omwe aza ahakuterana nawe akuterana na MP. Hati twine abantu basatu tinkuza kubagamba amaziina nibo bakubuzabuza MP witu wa Bunyaruguru. Taine ensonga endiijo yoona ei aine. Oku otakubaasa kukireeba. Taine ki? Iwe otakubaasa kukireeba akagira ati kwonka awakye nibansiisa reka nyankore. Akeebuuzaho nk'omu biteekateeko byeye nk'oku aine psychology akagira ati awakye nibansiisa reka nyankore. Hati ka ntakahurira kuza aha reediyo akamugambaho. Nyowe nkanza aha reediyo ngamba. Niinyenda kusiima Engineer John Twesi Ntamuhiira ahabw'okutureetera reediyo yaitu egi Rubirizi neetuhitsyaho eki n'eki n'eki nambwenu imwe bantu mwe naabaha information egi, naabaha information egi, naabaheereza eriyo. Nikiza kateerana n'akamya twarugayo twarabamu twarabamu twareeba enshobe eriho tugigamba. Bwanyisa n'akamya. Kamwatambwire. Kamwagambira aha reediyo. Turatambwire n'akamya. Turagira aha reediyo tukagamba. So hati bamwe bamwe abakukurira tiimu Ntamuhiira tibakuhurira reediyo. Nibahurira ebigambo by'abantu. Omuntu kumubugana omu muhanda akamugamba ati wamanya wabuze ati aa tiimu eki n'eki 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 n'eki. Tihaine Nobu orikubuuza political assistant oti radio bagambire ki nyimwazo takagikwataga. Wakireeba? So now turi aho turi tuti turi tuti turi tuti turi tuti. Ekiro ebirayize eriho aha by'ogwo omwana eh, restituta tihaine MP ou ntarateerera esimu. Kare biro bakomire kugamba na radio na nabo buri babayamba. Kasha tukantuzaga batukorire kampeni aha radio. Kwonka omurimo ogu wakozire kanyakore n'ogw'amaani. Omugaso gwa radio gwaremire nakwata esimu yangye nataho esente. Omurimo ogu wakozire n'ogw'amaani. Nataho esente natandika kuteera oku nateera oku nateera oku naza naza social media nagira ebya byona na ah ekintu twakisindika twakisindika buri omwe kutuura omu nsi omu buri omwe aine etalanta ei Ruhanga yamuhangiire. Omanya ngu social media neeza kumaraho ebintu ebi? Ekyo nokimanya? Kanyakore tugyendeho omu maisho. Ebigambo ebi ebi oriyo nooreeba ndi n'omukuru Kanyakore ndi omu maka ge n'enshonga mpango kandi erikutwegyesa nkaitwe nk'abantu ba buri kiro. Omukuru Kanyankore Saidi n'omurimo muhango ogu yaakozire na especially omu bwire bwa lockdown ori aha rediyo oriyo noogamba. Baingi sente za ba VHT omukuru akaba yaazitwara DHO yaabaire ari owaawe oba nakyo tinkumanya akaba yaazitwara. Kwonka waateera enduuru sente bakora ki? Naza rediyo nayashama. Bazibaheereza. Ekyo nikyo kiconco. Bababuuze. Ekyo nikyo kiconco eki oine. Oritakubaasa kuzaho kandi natiina obwiso. Kwonka tuza kukozesa emigato abantu tureke ngu nakyo nayo information yaguma neerabaho. Mpaka obu baraagire ngu hati twagigaruraho information egi. Bagyende bagyende bababuuze bakore research omu banyarubirizi bababuuze ngu puroguraamu ya NRM ekaba ebainiire omugasho? Kwonka kutari muntu kwija akakushanga hariya yakushanga ati egi puroguraamu egi mugiiheho, Kanyankore ku arikugizaho naakoreraho bizinesi zeeye naagira ati manya ebiha byona hati waagisharaho, sharaho Kanyankore puroguraamu egumeho hazeho abandi abantu. Ninye wa NRM nyenka? Haza oba vice baawe. Nyine vice wangye Banturaki, nyine ba chairman Moses, nyine kandi nabo boona nkaba mbeeta kwonka bakugambira ngu tibiine noha arikubasasura ngu naaza kuvuga amazita aze aha rediyo aze ati nyowe nkaba mbeeta. Tukiri aha lisiti yaitu manya twareeba Kadeti yiija yarugaho yaaza Honourable John Twesigye Ntamuhiira. Haza Honourable John Twesigye Ntamuhiira. Ekishangye ky'okubanza yaakikora gye kandi arikutandika yaakikora gye kandi enkora ya Ntamuhire ekaba neeba etari mbi kwonka enkora hati ekumukozesa kubi n'eyaaba abamuri omu rubaju. Tinkureeba ahabw'enki omwanya ogu wakubaire noshaka noyenda ngu mukanye mube baingi, iwe kandi hati nofeesereza MP nomuha abantu nobabinga nomuha abantu nobabinga. Na MP wenyine ogwo akarema kukireeba ngu hati oriyo nomuha abantu oriyo nobasindika nobabinga. Nyowe niinyenda MP ogu, Engineer Twesigye Ntamuhiira aije ayete orukiiko. aha gomborora ya Kicwamba. Na ninkusaba oije oyete orukiiko rwa ba chairperson LC1, LC2, obukiiko bwena obwete n'obw'egomborora. Buri gomborora omu magomborora gaawe mukaaga. Reero obeete hati bakweheere kyenyine ekituufu kyenyine, bakugambire ekizibu kyawe, bakugambire ekirungi kyawe, bakugambire ekibi kyawe. Kwonka oku okwija okabuganabugana abantu basatu, bana, okakoma aho, nyowe naakugamba nka munywani wangye, okakoma aho, abo bantu nibakutimbira, nibakuriira ahansi nk'efukuzi. Nyowe ku oraayete abantu bakakugambira ngu kabisa ngu ebi ndiyo ningamba aha bigwire, kuruga n'eriizooba obunywani bwangye naiwe obushazemu. Akiri munywani waawe? Ni munywani wangye. Wamara. Eh! Ni munywani wangye. Turugire omu bya politics ni munywani Ni waawe. munywani wangye. Manya tinkunywana muntu omukago nka futi agagunaga bati. Nikyo kureeba na hati Gaudi naabaho ekizibu owa Gaudi nimba ndiyo. Ahakuba nkamuronda naakora nawe eh, twakora hamwe. Ndiho aha bwa chairman bwa NRM aha bwa Ntamuhiira. Kwonka nindeeba abantu nibamurabya omu mihanda egwire. Ntamuhira noora ngu n'omwebembezi. Obwebembezi abwine omu magara ge burimu. Batari abantu aba rubaju aba. Batari abantu aba aba rubaju abakumukyamira haa oze omu motoka egyo okubatakure hati nyowe abantu nibagyenda nibambureyiminga omu muhanda okwe nibagyenda nibambureyiminga okwe. Nayesereka. Ngu ngu MP wawe nayesereka nibamweta owangye. Nikwo bakumweta ngu nayesereka Niiwe wamutwire. ngu nareeba Niiwe wamuresire. Niiwe wamuresire niiwe wazire ota raa hati ye naza nahika omu nagira nka tuhure ngu aizire tuhure ngu agyenzire. Ekisanja kiriya akaba natambatambura omu bantu. Ekisanja eky'okubanza kiriya akarabarabaho omu bantu kwonka hati turi omu mwaka gwa kangahi? Turimu turi omugwa kasatu? Ti 2023 hati? Turi omu gwa kasatu manya nibwo turimu omwaka gwa kasatu. Turi omu mwaka gwa kasatu. Aha ndiyo ningambira aha, ahi ndikugambira aha, aha akagandwa aha aha. Ahateekire musekye nibambuuza. Akatuha amaizi omu karuuru mita kikumi. Gariho abantu nibataha? Mita kikumi gariho abantu nibataha gabura nigabura nk'ahandi ku gakubura tukaba nitwenda ngu twongyereho ahandi then nyentsya kandi naningamba nti haa kandi hati tukagumizamu twayongyeraho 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 omu karuuru kwonka tutagiire kwongyeraho omu karuuru nikyo nikyenda ngu twongyereho hati so honourable Ntamuhiira Abantu bakagana omu Masaka nibenda amasanyarazi aga Kirembe investment agu basasuriire nibenda ngu ozeyo ogambe nabo. Nibamanya ngu tiwe toine bikondo, nibamanya ngu toine waya, nibamanya ngu toine toine transformer. Kwonka nibamanya ngu transformer ziriyo. Nibamanya ngu ebyaro byona nibikutunga amasanyarazi, puroguramu za gavumenti, TV nibazireeba. Bakasasura sente zaabo miriyoni emwe n'emitwaro 20 z'okureeta omusaveya. Zamara emyaka ebiri bazisaswire kwonka ow'okuza kubabuurizayo niwe atagira ata? Niwe atariho. So nyowe naninkushaba ngu tukwatanise nyowe na naiwe tugyende tuze Kirembe investment kandi nkurondemu n'abantu ba mudomo mudomo mbakuronderemu omu, mbakuronderemu nangwa waaba otakwenda ngu mbakuronderemu oronde ondiijo muntu abakuronderemu. Kwonka ogyende n'abantu abo nibwo bwengye bwangye obu ndikukuheereza. Ekyakabiri okwija abantu b'omu masaka okabahuumuriza okakoragana n'aba environment. Nangwa nyowe ka nkwibireho nyowe aba environment ngambireho nabo. Naaza n'omu masaka naabahuumuriza twakyendakyendezaho omu kwikirizana ngu tukyendekyendezeho aha mitiigano ezo. Tukyendekyendezeho baahika omuri nsanju naaguma ndemiireho hati turi omuri ataano. Tushemereire kuhikwamu omuri ashatu. Abantu baaba bapimire mita 30 reero bakoma aha mita ashatu. Kwonka baapima mita kikumi nibaza omu bibanja by'abantu aba. Iwe torikutunga akaruuru na Museveni tarikukatunga. Akakuruga omu Masaka tinkumanyisa ak'ahandi hoona, nimanyisa ak'omu Masaka na Kagando B. Turiyo tumariira, turiyo tumariira eki honourable yabihuura yamanya na challenge yamanya ngu ekyakubaasa kumureetera n'obuzibu. Nitwenda kureebaho ba MP bakaterera kandi niiwe wabaresire. Twine babiri, tibo babiri, ekishushani ky'okubanza, eky'ebiro n'ikumi twamara kufuna disiturikiti, 2016. Nanka nanka akategyeka ebisanja bibiri. Atwibu. Atwibu. Akategyeka ebisanja bibiri ekyakasatu kyamunaga nkahi? Itaka. Kyamunaga ahansi. Ekizibu nogira ngu niki kyabaire? Hatiya problem ezi twine ezazinyebire kutwarizamu hoona Rubirizi yoona. Kureka MP ou nareebire Betty akaruka aha musingye yagyenda yakarugamu takukotogyerera. Aka NRM nikokumanyisa? Aa. Na kare koona ka Musingye yaakarugamu. Kwonka abandi kukakubasinga bagume enyima omu bantu. Hati ogwo nigwo omuze guri Katerera. Nahati Katerera egi saaha waazayo noshanga ebiwayi bibiri. Hariyo ekya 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 Muhammad, hariyo ekya hariyo ekya ekya hariyo ekya Muhammad, hariyo ekya ekya Twibu. Abandi tibakuhururwa kuri nitumaani kuri nitukirimu maani mingi Katerera haaba hariyo orufu nohurira ebigambo omu rufu haaba hariyo obugyenyi nohurira ebigambo wagireeba kuri nitukya amaani kuri kyabaye abamwe abaana twabahumuriza twabagira tuti mureke kunakurira kwonka Katerera ninza mbahumuriza mbagira nti mureke ogu nawe ategyeke mureebe hati nimwiza aha muheru nimwiza kureeba ngu noha. Anasinga ku munne. Ku nawe mbona tibi nange mbona mubati muzeho ndi abantu bariho bokwesimba. Honorable Atwibu akatambura omu bantu nka kiri ekyaba Honorable Honorable Atwibu nangwa nobu akuba Honorable Muhammad noreeba emotoka akurabaho enzungu aha wuuh katerera ngu hariho omwana yaba nobugyenyi nanka egi ngu hariho omwana manya yaba afiire simanyi nkahi. So abo n'abakaterera kwonka bo kunu bunyaruguru shana omuntu yaafa akamusanga omu kwonka okugira ngu yaaruga Kampala direct ngu aizire kuziika obundi obundi nimbaasa kuba ntari ndikukireeba abandi bakukireeba. N'ekindi Honourable Muhammad na every week nari omu kyaro every weekend. Nogira ngu ekirikumureta omu kyaro kiine ekikumuyambaho? Eh. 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 Hariho embeera endi oku naaraba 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 naashanga omukazi ahingire n'abaana naaraba naaraba arikubaramutsya hati twatandika kubigambaho eby'obururu ebyo yangira ngu we omu magara ge n'omu mutima gwe empara atahire omu nju ye ni Gaudiyo ati ndamanyire Kabondo hati ogwo akataaha omu nju yangye namuha entebe yashutamamu ati mba nkanyine kizibu ki ati yampa 2000 z'obwire obwe ati tarinyeba ati okutaaha omu nju yangye tarinyeba MP. MP. Hati nyowe ekikunyiza na ba MP n'okubagambira amazima. Kandi baganga. Ee, kumugambira amazima ngu kwonka okahikiraho wa nanka ogu baine family mpango hikayo. Kandi nimwo abantu nabo nibasabiriza munonga osanga aba MP nabo batiina kuza omu bantu. Aa aa tokutiina bantu kukusaba. Abantu nibasabiriza munonga kirenga. Tokutiina bantu kusaba. Kandi waaba notiina abantu kusaba mwe ogumeyo. Kandi hati noizire ki mbwa MP iwe waaba notiina iwe waaba notiina abantu kukusaba gira ota? Gumayo. Omuntu nakusaba nomugamba oti tinyine. Nomusango. Nanga bwe nanda MP nabwo hati nkenda kuza Kaganda mpaha ona ona si hati gavumenti eki yabakora n'eri izooba naaza omu banka bamuha obupapura busya bw'enkumi ibiri ibiri abuta omu pocket money bwasaga abuta omu kooti aha pocket money bwahwamu nayongyeramu obundi bwahwamu nayongyeramu obundi hati hati omukaikuru Yakwihayo ki? omukaikuru nka nangwa ogu wamuha ekibiri agura nangwa Ndeebire omwonyo wa daani nibaguza siringi enkumi bitano bitano. Gushomire. Ebi ebi. Ogwo guri aha rushanju. Nabantu ebi ebi bitano bitano ku oraruga orabeyo bitano bitano. Nomanya Moses, Moses ogu owa FDC eki yaaba yakuteeza kasa kakiza sukaari ka kwota kwota abusiba abuta omu motoka akwata akasaketi ke nanka egi akata omu motoka akwata ebokisi ya sabuni agisarasara ebitureture ata omu motoka. Tekemu akaveera tekemu akaveera. Akiza ahika, yahika yareeba omukaikuru amweta, mukaikuru iza ndamutsya amugwa omunda agira ati nakugira ati nibanyeta Moses. Aba yaheza omukaikuru akwatize na Moses. Yamuriza sabuni Hati itwe, hati itwe Rubirizi eki ndikugamba ekyamuheru rama titukabaire kutunga MP arikubaasa kwemereza emotoka rutoto akatambuzaho ebigyere omu katawuni aho. Akahika ndekye akatambuza emotoka akatambuza ebigyere. Abantu nikyo barikwenda ekyo. Pa omukwateho, pa omuteho kakwane k'omwana. Abamwe nibakushaba noorabamu, abamwe nibashaba MP watuha ki aba boda boda abo wahikaho. Bwa rukumi rukumi 100,000. Bitari by'okugira bati. Aha bitari by'okutembesa ebirahuri ahaiguru. Hariho aba MP bariyo nibaija manya 2026 hariho abakuza kwija. Hariho abakuza kwija aba MP kuza kwesimba. Abaza kwesimba bize kwonka nyowe nindeeba ngu byona ni- byona byona nibishushana. Kugira ngu abo abatarabiremu abandi barabamu nibabaasa kukora ebintu ebibonire kusinga ebyaba ninga still byona omuze Hati hati eki turiyo nitu hati niinyenda omu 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 karuuru aka omu omu kisanja eki ba MP bashatu abu twine omuri Bunyaruguru aba bashatu obu turikuteekateeka kuba kutembamu eidaara ry'okutuheesamu ekitiinisa nk'ekya Bart Katureebe nyowe nindeeba Engineer John Twesigye Ntamuhiira. Batasi Atari Muhammad kandi Amahudi natega amani mingi. Kandi Amahudi natega amani mingi. Aa amani mingi Muhammad againe kunu omu bantu kunu kunu omu bataka beihi kunu. Bata bata ekyakwasa kutembera mu idara niki ekyakwasa kumutemesa idara. Hati ku orikureeba waaza omu paramenti bakuha ngu oyebembere akakiiko wa emyaka ebiri yaabaga bakuha ekisanja ekindi nahaine ekindi eki bakwenda kukureebamu. Eki barikureeba ngu hati bakuteeka nkaha. Mpaka wayanga wamurondera akaruru. John aine ebi arikukora kwonka abakumugambirira tibariho. Abakuba nibamugambirira niinye nkubikyenga. Hati nookimanya ngu abantu tibakukimanya ngu hariho amasomero agu John areetsire areetsire omu disiturikiti ya Rubirizi gakaza omu gavumenti, amasomero ataano abantu tibagamanya. Waaza omu kyaro waaza omu kyaro abantu nibakimanya. Chairman tutakayombera aha egyo ni program ya gavumenti. Waaruga aha hati waaza Bushenyi babitungire, Egyo ni program ya gavumenti. waaza Kamwengye bagatungire. Biri omu process. Nibaza ku Kasi biri omu buriya akanya kako bariho. Eh, Egyo- yaaba ari omwe- omwe- yaaba ari omwe- yaaba ari aha safuriya Egyo ni program arikwihura enyama sente ezo nakusanga aha safuriya noihura enyama nka tesiyani ona tokutaho ibiri wagira ngu oteho emwe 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 Chairman, tokutaho ibiri na- ahobwe nimba ninkumanya ngu ngu noba ori aha safuriya Gavumenti. Wagireeba? Agaikayo nk'omuntu ninga just Ah, ah. Na- Gavumenti project ya gavumenti. aha kwonka kusindikiriza Ab'okukimugambirira tibariho kwonka abakwenda baaba bariho baaba nibamwekiikana aha rubaju bamugira ngu eeh ngu reka. Obu yatandika ezi emboozi reka tumariire aho tutakuba nitugaruka abarikuteekamu sente n'aba guest house abarikuteekamu sente kandi kureka ngu tukwitse puroguraamu egi. Otarugaho tuza kwongyera omu maisho kureka tuza tumweyongyera atugambire orugyendo rw'amagara geye nk'oku yaatambwire nk'oku yaatandikire na bingi ebi yaizire naareeba omu magara ge. Otarugaho naatsigara ndi Rama Yugi nka buri kiro.